Уый хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры нӕ радон алӕвӕрд цы сусӕг кӕнынц. Абон нӕ алӕвӕрды фӕлгӕтты бабӕрӕг кодтам Чниалайы хъӕу, цыран ис рагон дзуар Мады-Майрӕмы номыл. Нӕ боны балц акодтам Громы хъӕумӕ, уымӕн ӕмӕ Чниалайы дзуармӕ цыбырдӕр фӕндаг ныртӕккӕ у ацы хъӕуыл. Уӕдмӕ фӕуазӕг стӕм бынӕттон цӕрӕг Куыдзеты Садулмӕ, уый кӕддӕр йӕ рӕстӕджы цард Чниалайы хъӕуы ӕмӕ нын йӕ мысинӕгтӕ радзырдта. Хъыгагӕн, Ирыстоны бирӕ ис ахӕм арӕзтӕдтӕ, кӕцытыл ӕрмӕг цъус ис, кӕнӕ бынтондӕр нӕй. Ӕмӕ нын уӕд стыр ӕххуыс бакӕнынц, хъӕуты ма чи баззад, уыцы хистӕр кары цӕрджытӕ, куыд нӕ абоны фысым, афтӕ. Рагон фыдӕлты арӕзтам у. Ме уыдон дӕр афтӕ рыййӕфтой. Нӕ фыдӕлтӕ артӕ хъупсӕ хуынди Хацырты фцӕгыл. Мидӕгӕй уым цардысты, мӕ уыргӕй ралыгъдысты. Мӕ уыдон дӕр афтӕ рыййӕфтой. Нӕ фидар арӕзт у тынг. Мӕ иуылдӕр уырдӕм цыдысты. Ерыны хуызӕн арӕзтытӕм йеддӕ хом нӕ уыди. Цӕмӕй амад уыдысты мӕ цӕмӕй арӕзт уыдысты. Лӕууы мӕ лӕууы афтӕ. Бахизӕн ӕм иуырдыги, афтӕ йӕ цурты дон цӕуы. Просто йӕ бын бакъахта дон, фӕлӕ уӕддӕр нӕ кӕлы. Афтӕ лӕууы мӕ лӕууы. Цихи дӕр ма йӕ хуыдтой, мӕ афтӕ цыма цӕмӕ хуыдтой. Хицӕнгонд ци цыдӕр мӕ, ӕвӕццӕгӕн, иу чи фӕсайдта кӕнӕ куыд иуырдӕм бакодтой, ен уыдӕттӕ уыйас. Афтӕ хицӕнгонд и гыццыл. Тынг фидар арӕзт у, мидӕгӕй у хӕдзар арӕзт афтӕ. Нӕдӕр ӕмбӕрзт у шиферӕй, нӕдӕр ницӕмӕй афтӕмӕй лӕууы мӕ лӕууы афтӕмӕй. Геологтӕ цыдысты, фӕлӕ йын чи уыдысты, ирӕттӕ уыдысты, уырыссӕгтӕ уыдысты, фӕлӕ йын бӕрӕг нӕй. Чыниалайы Къусратӕ Чыниала мидӕгӕй Къусратӕ кӕм цардысты, уымӕ Куыдзетӕ та уалӕ уӕлийӕ мах кӕм цардыстӕм, уый уалӕ уӕлийӕ у. Уым дӕр и дзуар, Илийайы дзуар хуыйны. Стӕй уый сӕрмӕ Калгабыр. Мӕ уый бын къахтой геологтӕ. Мӕ дзы-иу фӕрӕты хуызӕттӕ ссардтой, хъамайы хуызӕттӕ, ахӕм стъигтӕ. Мӕ, дам, бӕрӕг кодтой. Лектӕ, дам, дзы цардысты 200 леты размӕ. Чи ссардтой, уым, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр знаг уыди. Ме уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ сбӕрӕг кодтой мӕн. Ма уым ӕнӕхъӕн мӕй фесты, иу цыран къахтой, уымӕй афтӕ бӕрӕг кодтой. Мӕн цӕг уыди, мӕнг уыди. Мах дӕр афтӕ хъуыстам, нӕ фыдӕлтӕ дӕр афтӕ. Ӕвдар ӕхсадта уыцы Давиды цыдӕр къахтой мӕ цыдӕр ингӕнтӕ куы ссардтой, уый тыххӕй та. Уымӕй уым къахтой, йеддӕ нӕ сӕрмӕ кӕм уыдис, уым-иу къахтой. Мӕй ургӕ разындысты дуртӕ. Афтӕ даргъ дуртыл фидаргӕнӕнтӕ мӕ ингӕны гъеды хуызӕттӕ. Мӕ уымыты уыдысты уыцъеттӕ, ӕмӕ нӕ къухтӕй бакӕнай ахӕм. Стӕй цъылхъамотӕ, фӕрӕт, цыдӕр хӕцӕнгӕрзтӕ дзы уыдис, фӕлӕ йын търисы размӕ уыдаид. Стӕй мӕн ацы хӕстытӕ куы райдыдта, уӕд ма чи цыди аба. Фӕлӕ ацы хӕст, ацы хӕсты размӕ, мӕнӕ Гамсахурдийы хӕсты размӕ. Фӕлӕ ирын кӕд уыди тъоснӕ фӕлӕ уый размӕ уыди. Мӕ уыцы мигӕнтӕ цыгӕн семӕ ахастой? Ахастой сӕ, стӕй семӕ уым. Мӕ син фӕкодтой, куы фӕцӕ сӕ искӕдӕм едмӕ бахастаиккой музеймӕ кӕнӕ Чъребайы уыдысты. Уым цардысты, пъалаткӕ сӕвӕрдтой. Мӕ алы бон дӕр буза кодтой цӕдӕсты фӕйнӕрдӕм. Енце рагӕй ничиуал цӕры, ӕцӕгӕн чи не алайна? Агӕй херен басти дӕс азы, дӕсӕй фылдӕр ничиуал цӕры. Дӕлӕмӕ дӕлӕмӕ рафардӕг сты. Ин зардӕм ӕрцыдтӕн иу хӕдзардзартӕ ниши ӕрцыдис Иван, иннӕтӕ чи Чъребамӕ алыгъди, чи Джаджыхъӕмӕ, чи кӕдӕм. Ме мцыдысты алчидӕр мӕ йӕхи фӕдзӕхста. Мӕ йын дарддӕр стӕй уже ныппырх сты, ныппырх, ныппырх мӕ дзуӕрттӕ дӕр дзӕгъӕл баззадысты. Чи ма сӕм цӕуы? Рынчын цыппӕрӕм хатт федзӕрӕг и. Ӕфджытыл-иу адӕм уыдысты, мӕ адон алыгъдысты дӕлӕмӕ, быдыртӕм, горӕттӕм. Мӕ стӕй мидӕгӕй ӕфджытыл чи уыди, уыдон та иу ӕрбынӕттон кодтой. Стӕй та уыдон дӕр ацыдысты, стӕй та ӕндӕртӕ мидӕгӕй ӕфцӕгыл адӕм нал и, сӕдзӕрӕг сты ӕфджытӕ дӕр. Арӕх нӕ алӕвӕрды банысан кӕнӕм, цы дзуӕрттыл фӕаразӕм ӕрмӕг, уыдонмӕ алыхатт фӕндаг нӕ фӕзонӕм, уымӕн ӕмӕ хъӕуты цӕрджытӕ нал ис, ӕмӕ схъӕд сты кӕддӕры цъӕх-цъӕхид наутӕ, скӕрдӕг сты ӕмӕ дзы хатт къахвӕндаг дӕр нӕ вӕййы. Уымӕ гӕсгӕ абон немӕ рацыд Громы хъӕуы раздӕры цӕрӕг Быценты Юрий. Арӕх уыд Чниалайы хъӕуы ӕмӕ нын ныфс бавӕрдта, дзуармӕ нӕ кӕй фӕхӕццӕ кӕндзӕн. Нӕ хӕдтулгӕ къуыбыртӕй сӕ иуы ныууагътам, уымӕн ӕмӕ дарддӕр хъуыди цӕуын фистӕгӕй. Уыд хъарм фӕззыгон бон. Гӕнӕн уӕвгӕйӕ нӕ исӕн къорды фӕндыд рӕстӕгыл бынатмӕ фӕхӕццӕ уӕвын ӕмӕ цалынмӕ талынг кӕнын нӕ райдыдта, уӕдмӕ фӕстӕмӕ фездӕхын. Фӕцыдыстӕм дзӕвгар рӕстӕджы быдыры, хус хӕмпӕлты хсӕн, ахызтыстӕм дыууӕ ададжы сӕрты ӕмӕ бахӕццӕ стӕм цавӕрдӕр арӕзтады пырхӕнтӕм. Ӕвӕццӕгӕн, кӕддӕр ацы ран уыд бӕрзонд, фӕтӕн сис амад, ныртӕккӕ ма дзы баззад йӕ кӕлӕнтӕ. Ацыдыстӕм дарддӕр ӕмӕ кӕдӕй-уӕдӕй хъӕды астӕу суыдтам дзуар. Бацыдыстӕм хӕстӕгдӕр ӕмӕ нӕхицӕй райгондӕй баззадыстӕм, уымӕн ӕмӕ зын фӕндагмӕ нӕ кӕсгӕйӕ нӕ хӕс сыххӕст кодтам. Дзуар у рагон, царыл нӕй, йӕ систӕ дӕр пырх кӕнынц. Цъыфы зӕйтӕ фӕцыд ӕмӕ агъуысты ӕмбисхай бамбӕрзта. Йӕ бахизӕн ын сыхгӕдта, уымӕ гӕсгӕ мидӕмӕ бахизын бахъуыд фӕрсырдыгӕй, сис кӕм ныккалд, ууылты. Фӕлӕ уыд тӕссаг, уымӕн ӕмӕ къах куы фӕбырыдаид, уӕд февзӕрдаиккам бынӕй ададжы. Ерынхъӕлстӕ ма-иу хуыдтой мидӕггаг Чыньяло. Мидӕггаг Чыньяло цардысты, мӕм ис бирӕ куырыхон лӕгтӕ цардысты. Мӕ дзуармӕ цыдысты, сӕхи фӕдзӕхстой, сӕ хъӕбулты фӕдзӕхстой мӕ. Ма сымахӕн дӕр бузныг зӕгъын, телевидени кӕй ӕрбацыдис, ма абоны бон кӕй ис, сӕрӕй уым бирӕ адӕм дзы фӕцыдис, мӕ бирӕ уыдон дӕр сты, бирӕ дзи хъӕздыг адӕймаг. Мӕ чи зоны, ис ахъуыды кӕна, зӕгъгӕ, через телевидение фена йе зӕд, йе дзуармӕ. Ахъуыды кӕна, зӕгъгӕ, чи зоны, мӕ зӕд мӕ дзуар мӕ бон баххуыс кӕнунмӕ ӕрбацӕуй, хатт йӕ алыварс сыгъдӕг кӕниккой. Цы сӕ кӕрӕдзи уӕлхъус куы рбалӕууиккой, уӕд цъус фӕхуыздӕр уаид йӕ уавӕр дӕр. Мӕ дзуар дӕр, дам, радоваться кӕнын байдайы, ис адӕмӕн куыд цӕуой, мӕ сын ӕххуыс кӕны. Цардысты дзы Къусратӕ, Багъдо, Исакъо, уым Лади, Уыдон цӕуӕт уыдис, цардысты мӕнӕ ӕрӕджы онг дӕр, цардысты сты Арсен алыгъдысты. Йӕ лӕппу Тамаз мӕ цыдис Тадзы дзуармӕ, дзырдта, йӕ ӕрбахизӕн, дам, уыдис, мӕнӕ йе мах кӕм лӕм, уырдыгӕй, дам, бахызтысты. Мӕн куывтой Мады Майрӕмы номыл цыдысты йӕ бынмӕ. Йӕ навес афтӕ дзы навес нӕ фӕлӕ уыдис сыгъдӕг. Мӕ иу ӕд сӕхӕдӕг ӕд нӕ цардысты, мӕ дзы фӕйнӕджытӕ сӕвӕрдтой, мӕ адӕм рымбырд сты. Мӕ кусӕрттӕ ракодтой, мӕ сӕхи фӕдзӕхстой. Мӕнӕ ма ацы змӕсты размӕ ма Тамаз йӕхӕдӕг дӕр ссыдис йӕ бинонтимӕ, йӕ мадимӕ ссыдысты, кусарт акодтой, сӕхи бафӕдзӕхстой. Ӕццӕн ардыгӕй налыгъдысты мӕ фӕныгъдауӕй федтой, куы федтой мӕ, хуыз, дам, кӕнӕм ӕццӕн. Ӕццӕн алкӕмӕн дӕр хуызгӕнӕг уыдис, мӕ махӕн дӕр хуызгӕнӕг, уӕд мӕнӕ ӕрбацыдыстут, йӕ исут ӕмӕ сымахӕн дӕр цыдӕйттӕ хорзырдӕм хъуыды кӕнут, уыдонӕн хӕсгӕнӕг кой. Мӕ зӕддзуар дӕр цы зӕгъа, чи йӕм бакӕса, уый дӕр хорз цы ахъуыды кӕна. Мӕ сӕ сомбон уыдон дӕр рӕсугъд сомӕ, рӕсугъд куы фӕдзуармӕ дӕр цӕуын байдайынц мӕ. Уадз мӕ гыццыл дӕр ам чи райгуырди, дард йӕ фыдӕлты зӕхх ничи рох кӕны. Мӕ уыцы гыццыл дӕр кӕддӕр хъуамӕ зӕгъой, цом мӕ мадмӕ фед, цом ма нӕ комбӕстӕ, ссӕм уыцы дзуар, фенӕм. Мӕм дзӕбӕхӕй цы цӕуой мӕ цы рӕзой, Ирыстон фылдӕр ӕвлӕр цы кӕна. Ахуызӕ зӕддзуар та алы ран не сты, фӕлӕ ахӕм сты стӕмтӕ мӕ хатон ацы дзуӕрттӕй цас фылдӕр хъусдард уа, уыйас нӕ сомбон кӕстӕртӕ зондзысты, ахӕм зӕддзуӕрттӕ уыдис. Ам йӕ фарсыс куыд хъуыды кӕнын гыццыл ӕмӕ сӕ фарстон ерын сывӕллонӕй лӕг цымыдис кодта, зӕгъгӕ, ам цӕмӕ уыди мӕ вроде монастырь уыди, мӕццӕн йӕ мидӕг уыдысты, мӕццӕн доны стыр нӕ цыдис, мӕ тулдз Менӕй пещерагонд разынди мӕ дзы 12 уыдис, кӕрӕдзи фӕрстӕм уыдысты мӕрдтӕ. Мӕ сӕ афтӕ цыма хуысгӕ кодтой, фӕлӕ ӕцӕг ай цас кӕды уыдысты, ничи цы зоны, фӕлӕ. Сӕ минӕвӕндысты, фӕлӕ абон цы лӕгмӕ бацыдыстӕм, уый Исмел уый бахызти, фенон нӕм сӕ, чи дам сты. Йе рбацӕуын дӕр фӕзындӕр ис, уӕд машинӕ цыдысты, къахӕй, хъӕд афтӕ сси, мӕ мӕхӕдӕг дӕ, нӕхӕдӕг дӕр тыххӕй ӕрбацыдысты. Махӕм овӕр уыдысты, мӕ цӕстӕй ӕцӕн Уагътой се байцӕ кодтой. Ме ерӕнӕттӕ нал дӕр зингӕ кӕнынц, лӕвӕрдис мӕ. Цыдысты йӕм адӕм сӕхи фӕдзӕхстой. Куы алыгъдысты, уӕддӕр ӕрцӕуӕ цыдысты. Громӕ схуызӕн ам бирӕ мыггӕгтӕ цардис. Мӕнӕ Елзартӕ. Хуыбиатӕ, Куыдзетӕ, мӕ ӕвӕццӕн ацы Майрӕммӕ ардӕм дӕр цыдаиккой мӕ дзы. Бирӕ ис ардыгӕй уыцы ӕвзартӕ чи далӕм Ленинградты стыр бынӕтты кусынц, дохтыртӕ дӕр сты. Бирӕ цӕвиттон адӕм дзы ис ардыгӕй мӕ ну, цӕры фӕразынц. Уыцы телевидени дӕр адӕмӕн ӕмбарын кӕны сомбоны кӕстӕртӕн дӕр. Сӕ раст фӕндагыл лӕууой мӕ сӕ сомбон рӕсугъд у. Мӕн ацы 2008 годы уымӕ размӕ дӕр иу нӕма бӕрзонд уыдысты. Стӕй уый фӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, къӕвда дӕр ацы ком афтӕ вӕймӕ стыр къӕвда куы рацӕуын байдайа, цыма мӕ Леуахи цӕуын байдайа, афтӕ гуыф-гуыф кӕнын байдайа мӕ. Афтӕ фалӕмӕ дӕр донӕн йӕ фалӕфарс ныххизӕн не ндӕр фениккад, уым нӕма афтӕ фалӕмӕ ацыд амад уыдис, амад. Дуры амад уыдис, Къуыргавы амад уыдис, афтӕ мӕнӕ дзуарӕн йӕ алыфарс уыдис афтӕ амад. Куыд рабӕрӕг ис, афтӕмӕй дзуармӕ бахизӕн уыди мӕнӕ ардыгӕй мӕ фӕрсырдыгӕй дӕр, фӕлӕ рӕстӕгмӕ сыджыт фӕцыдис ӕмӕ йӕ бахизӕн ныккалдта. Крупная базилика в этой церкви имеет внутри две пары устоев. Средний неф значительно выше боковых. Над апсидой поднимается стена, так называемый лоб. Восточная пара устоев представляет из себя толстые колонны, западная же пара квадратные в плане столбы, с усеченными углами. Различные расстояния между устоями к западу они уменьшаются. Капители колонн со стороны среднего нефа прямоугольные, а со стороны боковых нефов почему-то закруглены. Детали интерьера колонны и столбы, их базы и капители лишены четких форм. Жертвенник, расположенный в восточной части северного нефа, очень мал. В плане он имеет неправильную круглую форму и сообщается дверью с алтарем. Разницы нет, поэтому восточный фасад выглядит несимметричным. К главной, пятигранной, выступающей восточной апсиде здесь с севера примыкает полукруглая апсида жертвенника, а с юга ровная стена. Средний неф, кроме обычного окна в апсиде, имел еще окно над триумфальной аркой, то есть во лбу. В западной стене прорезано два окна, остатки трех окон сохранились над южными арками. Небольшие окна прорезаны в южном нефе. Обильный поток света здания получает через широкие и высокие двери, прорезанные с трех южной, западной и северной сторон. Перед южной дверью был возведен портик, от которого уцелели лишь небольшие остатки. Памятник поврежден и внутри, и снаружи. Отсутствует свод среднего нефа, стены жертвенника сохранились на небольшой высоте, повреждена облицовка и утеряна значительная часть декоративного убора фасадов. Если внутри здания архитектор использовал различный материал булыгу, колотый камень и ширемя, то снаружи все фасады он облицевал тесаным камнем темно-красного цвета. Теска камней чистая, ряды положены ровно. От декоративного убора фасадов на сегодня сохранились. С востока нижняя половина профилированного наличника окна главной апсиды и наличник круглого окна южного нефа. С юга часть профилированного портала двери, а с запада три креста, два по бокам двери и один наверху. Карниз представляет высокую выкружку с полочкой наверху и валиком внизу. Апсида имела карниз в виде одной широкой полочки. Южный портик представлял из себя на три стороны арками открытую небольшую постройку, в прислон пристроенную к храму. По сохранившимся фрагментам видно, что столбы его имели различные профили. Портик был возведен из того же красного камня, что и сам храм. Куыд Ирыстоны иннӕ сыгъдӕг бынӕттӕ, афтӕ ацы дзуар дӕр кадджын уыд. Бирӕ хъӕутӕ йӕм цыдысты адӕм фистӕгӕй сӕхи ӕмӕ сӕ бинонты фӕдзӕхсынмӕ, табу йын кодтой. Йӕ алыварс-иу ӕрӕмбырд сты, се гъдау-иу скодтой ӕмӕ райгондӕй сӕ хӕдзӕрттӕм фӕстӕмӕ аздӕхтысты. Фӕлӕ рӕстӕг ӕгъатыр у, кӕддӕры нӕргӕ хъӕуты цӕрӕг нал баззад, хӕдзарон фосы рӕгъӕутты бӕсты цъӕх науыл хатт фенӕн вӕййы ӕрсытӕ. Мах сыл нӕма сымбӕлдыстӕм, фӕлӕ йын йӕ фӕдтӕ федтам ӕмӕ фӕстӕмӕ тагъд фездӕхтыстӕм нӕ хӕдтулгӕмӕ. Кӕд ӕмӕ фӕллойгӕ дӕр бакодтам, зын ӕмӕ тӕссаг фӕндагыл рацыдыстӕм, уӕддӕр нӕ хӕс сыххӕст кодтам ӕмӕ хъарм тӕлмӕнтимӕ ӕрхӕццӕ стӕм Громы хъӕумӕ. Громы хъӕуы дӕр ис дзӕвгар дзуӕрттӕ, фӕлӕ уыдоныл та ӕрдзурдзыстӕм нӕ радон алӕвӕрдтӕй сӕ иуы. Ууыл нӕ абоны балц кӕронмӕ бахӕццӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры. Сӕмбӕлдзыстӕм иннӕ цыппӕрӕмы.